الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Añí Abu Ammar Jununi, aijja 15 Me 2024 or mazé fura Rohingya koum ar international sotar mazé Rohingyar halotor sáte e maincór muúntu házir óiyi. Sobse foila añí onora bekkúnore salam zanair, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yar baade añí yián onorare zanaito sair, aijja uggwá beci lamba thaim, takriban der bosór baade onorar muúntu házir óiyi. Toi uggwá lamba thaim baade házir óibar wajá ki, ar añára hon halotot así, ehón ki gorír, iín kessú hotá loi onorare karguzari diyum, onorar elomor mazé ezafa goríyum, zanaiyum. Sobse foila Allah subhanahu wa taala cúkuriya, añí óiti ARSAr zedún commander de sáti ókkol asé, bekkún Allar fozol de ehsán loiyóre bála halotot asé, alhamdulillah. Yar baade añí onorallá yián acá gorír, onora duniyar mazé ze ze kunot asó, yiánor mazé Allar ehsán de fozolor sáte bála asó buli acá goríyum. Toi yar fore zaiyóre kessú hotá hoiyum. Sobse foila yián hoiyum de ki, ehón Arkanor situation, halot hondilla, añára ki gorír, añárattú ki gorón sa. Ar endilla Arkanor baáre zedún niki Rohingya báiyain asó, onorattú ki gorón sa. Alhamdulillah, Allar cúkuriya, añára Arkanor mazé zendilla niki onorare wada dilam, wada accíl, añára hár halotor mazé biiznillah, bitoufiqillahi azza wa jal, Arkanor zominore honó halotor mazé añára eri nodiyum. Zetidin fán niki Rohingya mozlum koumor hók añára hásil gorí nofari, e hotarore añára accílam, alhamdulillah, aijja tók así, ar añárar mehénnot jari asé, ar mazid mumkin incállah íba jari táibo. Toi añára ki goijjí buli hoilé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre beca beci toiyari goijjí, beci beci kucíc ókkol goijjí, beca beci toiyarir mazé asíyo. Toi ehónor iínor dormiyanor mazé onora fúnor, onora dekór, Arkanor halot bilkúl ar dhoilla ói giyói. Kiyólla buli hoilé, Arkanor zominor halotore hámica zetará niki hóraf goijjé, ítara arekbar Arkanor zominor halot hóraf goríbolla ítara moidanor mazé aigiyói. Iín honnúa onora beci bála gorí zano, zibá niki Mog bagi AA asé, ítara hámica 75 bosór lóti yóre Rohingyare zulum gorí gorí aiccé, genocide goijjé, Rohingyare Arkanottú out goijjé, zibá niki Rohingya Arkanor asóli hókdar, asóli mirasdar asé, iínore Arkanottú baáre goijjé. Ar nizor gór ókkolottú baáre mojbur óiyore terfalor tore goijjé. Iín añára 75 bosór lóti yóre dekí dekí aiyír. Lekin añára ekkán ciz buzí nofari, ki hotá buzí nofari buli hoilé, añára hámica ekkán ciz báffi, Arkanor zominor mazé Borma government accíl, iín zedún ze kessú ór, zetodilla zulum ókkol ór, iín Bormattú ór, Bormaye gorér. Kiyólla Borma government asé hísabe añára ciz íba báffi, híndilla báfitam ódde Bormar matehétor indilla indilla ciz iín táitam. Lekin hákikotor mazé yá buzí faijjí, yar age kessú buzíleyó hákikotor mazé yá buzí faijjí. Ki hotá hoilé, Arkanor mazé Borma government tákileyó dui nombor, tin nombor, sair nomboror zedún niki zimma diya accíl, zetarare boro boro department mazé zedún accíl, iín bekkún Mog ókkol accíl de. Mog ókkole Rohingyar hók loiyóre tará nize óde thíyaiyóre, mirasdar boniyóre, Arkanor zominor hókdar boniyóre, tará iín, iínor mazé, department inor mazé tará thíyai accíl. Zettót tará thíyai accíl, tará zedún zulum asé, hín Rohingyare goijjé. Rohingya ókkolore nizor nizor górottú híjrot goríbar mojbur goijjé. Yá bade zaiyóre oinno oinno zagattí e Rohingyar zominor mazé, Rohingyar bíçar mazé, Rohingyar góror mazé Mog ókkol aníyore abad goijjé, házar házar Mog ókkol. Endilla endilla yahá tak ke baár decótti dó, oinno decótti dó Mog ókkol aníyore Arkanor zominor mazé, Rohingyar hókkor zomin ziyán asé, Rohingyar zomin Arkan, yíanor mazé Mog ókkolore aníyore abad goijjé. E Mog ókkol zalem, Mog ókkol ziín niki asé, ítara. Toi yá bade añára buzí no fari, lekin ehón añára alhamdulillah bicí bála gorí buzí faijjí, iín hone gorédde, iín hontará goijjé dé, 75 bosór lóti ore musolmanore, Rohingyare iín zulum hone goijjé dé, iín Mog ókkole goijjé dé. E Mogor bútore ziín niki zalem asé, terrorist group zibá asé, ítara gorí gorí aiccé dé, ítara ehón ki saár dé, ehón ki saár buli hoilé, yían añárattú bicí bála gorí zani raká foribó. Tará ehón saár dé Arkan zomin yían, yíanore ful Arkanottí haçiyóre, Arkan hoóde lofzó ibá haçiyóre, yíanore Mog dec banaibálla tará erada gorí félaiye. Zibá niki tarár long time planning accíl. 100 bosór lóti, 75 bosór lóti ítarar planning accíl. Step by step ítara loi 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 ai aiyóre, aijja ítara ibár mazé accíl final round or mazé. Kiyór mazé buli hoilé final round or mazé aiyóre, Rohingyare nizor gótti cáçon, duñrai don, bíçattí duñrai don, híjrot goríbolla mojbur goron, terfalor nise duñrai diyóre, yíanor mazé fiti niz húde, nizor government banaiyóre, Rohingyar hókore, hókottí mahrum goríyóre, tará niz húde iín zibá niki erada goijjé, ibá añára buzí faijjí. E hotalla, alhamdulillah, yían buzíyóre, añára yían honó hálotor mazé ijazot no diyum. Rohingyar, Rohingyar hókottí mahrum goríyóre, Moge Arkan decore Mog dec banaibálla honó hálotor mazé ijazot no diyum. Yían Arkan hoóde yían, yían Rohingyar asóli hókdar zomin yían. Ótolla bóliyóre Mog zibá niki terrorist group AA asé, ibáye ze zulum cúru goijjé ehón, onora tin zani rakón sa, furana zomanar mazé hámica time time loiyóre zulum gorí gorí aiccé, ehón fitin ar moto zulum cúru goijjé. Zaga zagar mazé ehón ítara martyr ókkol marer, zeçé niki Rohingya abad asé. Zaga zagar mazé ítara drone istemal gorer, drone loiyóre dhoilla bodhoilla ítara bom ókkol félaiyóre Rohingyare nuksan gorer. Rohingyar fara fara ókkol zolai di félar. Ehón korib októr mazé bicí deri no, Hoiñasúri hoóde zaga yíanor mazé fara, Hoiñasúrir farar mazé cót cót manúicoré zogorai diyé, kotol goijjé e Mog terrorist AA. Toi zeto dhoilla zulum aiccé, zulum ókkol asé, iín ítara cúru gorí diyé Mog ókkole. Yá bade aró oinno oinno farar mazé beci dhoilla zulum ókkol cúru gorí di félaiye. Aró ki gorór buli hoilé, ziín Rohingyar matá matá manúic ókkol accíl, alem ulama ókkol, oinno boro boro manúic, iínore kidnap gorí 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 dóri nizargói, mari félar né, hoçé nizargói, iín honikkattú zana nái. Ótolla international sótar mazé bekkúnore zanai de. Ziín ítara zulum gorér, manúic ókkol dóri dóri nizargói, onora yián fura duniyar mazé yiánor hotáre tuló, ziín zulum ókkol gorér Mog bagi. Yar fore zaiyóre alhamdulillah, añára ehón ki gorír? Añára ful toiyarir mazé así, lorai gorír, Mog bagi loiyóre goríyum, ar añára házar házar fuain lorai goríbolla toiyar goijjí, alhamdulillah. Toi añára honó hálotor mazé, honó hálotor mazé fissá no diyum. Añára nizor zominoré hefazot goríyum. Ótolla añí Arkanor mazé ziín Rohingya asó, onoráre hoóidde, onora hár hálotor mazé Mog bagi AA loiyóre lorai goríbolla toiyar ó, nelo, ARSA loiyóre join ó, ar onora lorai goríbar ziín añára onoráre saman di iín loiyóre, ítara loiyóre hár hálotor mazé lorai goró onora. Onorar nizor bou bacca, maa bafore hefazot goríbolla onora lami aiyó. Yar fore zaiyóre bidecor mazé ziín niki añárar Rohingya ókkol asé, juwan ókkol, onoráre hoóir, onora Arkanor zominoré basaibálla, e Mog bagi AA Mog dec banaibálla zibá erada goijjé, yiánoré bafo onora. Rohingyare Arkanor zominottí mahrum gorí diyóre, tará zibá niki ar yián dec yián Mog dec banaibálla báiffe, ótolla onorá yó lorai goríbolla ful toiyar óiyoré onorá aiyó, onoráre zin sázo saman diya fore lorai goríbolla, incállah añára diyum. Yar fore zaiyóre añí international midiyare hoiyum, ar Rohingya midiyare hoiyum, onorá zin niki zulumor Arkanor mazé, onorá to hotá no foóñser, zeddúr foóñser inore onorá international sotor mazé hotá inore tuló, zano, fura duniyare zano, zin niki Mog bagiye zulum cúru gorí diye. Hás goríyoré Rohingya midiya zin asó, onorá inore zeddúr faro eddúr inore coverage goró. Onorá inore international midiyar mazé foóñso, hóbor ókkol foóñso, fura duniyar zon zonore onorá foóñso, Rohingya mozlum koumoré ki zulum or Arkanor mazé. Yar baade añí ahérottí añár Rohingya koum zin niki baár decor mazé siyasotdan ókkol asó, daktor sáb ókkol, mastor sáb ókkol, injiniyar sáb ókkol, aró dhoilla bodhoilla digiri loiyé de sáb ókkol, báiyain ókkol. Allar waste, Allar waste añí onoráre request gorí, onorá ektelaf furai felo. Onorá sino, aijja óile sino. Ó daktor sáb ókkol, ó mastor sáb ókkol, añára onorár loi ektelaf no. Allar kosom háiyore hoiddé onorá, añára onorár hádim. Añára Arkan zominor cúruttu lóti hoiyé hádim. Eçe president edde prime minister bonibálla accíde no, añára Arkan zominor mazé Rohingyar hókolla buli añára lorai goijjí de, lorai cúru goijjí de ibá. Onorá buzíbar kucíc goró, añára Rohingya koumor hádim, añára sirif Allar razi goríbolla de, jonnot hásil goríbolla ham iyanore ektiyar goijjí de. Ótolla cúrur mazé hoilam, ARSAre Mog bagi ók, uti ók, ite ók, aró Rohingya koumor zedún niki fitnawala guruf ókkol asé, itará de furaito saidé óile honodin furai no faribá, zodi Allaye zodi no furai de óile. Yián hoilam de aijja onorattú monot asé né? Beci age lóti onorattú monot asé. Aijja onorá Allaye kaim raikké de deikkó né? Aijja zeturolla toiyari, zeturolla saman, zeturolla Allah taala añára diya fore hédun diyóre añára lorai gorí de dehón né? Ehón goijjé, añára Allaye goijjé de. Ótolla onorá yiánottú óile sobok lo, ótolla onorá, añára onorár hádim. Allar waste, añí fitno aijja, fura koumor muúntu onorattú maf sair. Onorá dilor mazé duk faiyé de óile, uggwá Rohingya boniyóre onorá maf gorí do añáre. Ar añár dilor mazé de duk nái, foila hotá, dusra hotá, añí onoráre maf gorí di. Ótolla onorá afosor ektelaf furai felo. Onorá siyasotdan ókkol zin asó, afosor ektelaf mazé, uite dhoóñr óiye de, ite ekka gura de, ite uitattu foóñsi faijje de, ite foóñsi no fare de, ótolla zin ektelaf zin furai felo. Arkan zominor hátire, Rohingyar dórmor hátire, Arkan zominor hátire onorá ektelafore furai felo. ARSAre guide goró, ARSAlla zin niki onorattú mocuwara asé, iín onorá añárar ikká di felo. Ar laila goró, eçé ki ki ódde? Arkan zominor mazé báfa sinta goró, Allar waste. Onorattú zatti sinta loi fare endilla goró, añára onorár fúañti así, onorá añárar fúañti táko. Toi eddúror mazé añí añár hotáre furai felar. Toi acá gorí onorá añár tamam cizore buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.